Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Aşırı yemek yeme eğiliminin %75'inin duygulardan kaynaklandığını biliyor muydunuz? Duygusal bir sıkıntı içerisinde olduğumuzda fiziksel olarak aç olmadığımız halde aşırı ve özellikle de yüksek kalorili, şekerli ve yağlı yiyeceklere yönelebiliyoruz. Aslında yemekleri stres, üzüntü, korku, yalnızlık ve can sıkıntısı gibi duygulardan uzaklaşmak için kullanıyoruz. Bu durumun bizi rahatlatacağını düşünüyoruz. Belki o anda yediğimiz bir yaş pasta bizi mutlu edecek gibi görünüyor. Belki de o an ediyor. Ancak daha sonrasında kilo verme sürecinde bu bizi sabote edebilir. İşte bu yüzden duygusal yeme davranışı çok önemli. Bugün duygusal yeme davranışını nasıl engelleriz? Bununla ilgili konuşacağız. Buyurun videoya geçelim. İlk olarak şunu fark etmemiz gerekiyor. Aşırı yemek yeme eğilimimizin arkasında fiziksel açlık mı var yoksa duygusal açlık mı var? Bunun için fiziksel ve duygusal açlığın farklarını söyleyeceğim sizlere. Fiziksel açlık yemeklerden 2-3 saat sonra ortaya çıkar. Midemizde kazınma diye tabir ettiğimiz bir his oluşur. Kan şekerimiz düşer ve düşük kalorili bir yoğurt ve muz, bir kefir ve muz, meyve sebze yediğimizde dahi doyabiliriz. Yani fiziksel açlığın temel farkı yedikçe doygunluğa ulaşmamızdır. Duygusal açlık ise aniden gelişir, fiziki bir belirti göstermez ve kişi tabiri caizse ne bulursa yer ve genellikle yüksek kalorili, sağlıksız besinleri tercih eder. Duygusal açlığın en önemli özelliği ise yedikçe doygunluğa ulaşılmaz. Artık duygusal açlık ve fiziksel açlığı ayırt ettiğimize göre şimdi bunu nasıl engelleriz? Bunu konuşalım. Kendinize bir ilgi alanı keşfedebilirsiniz. Yazı yazmak olabilir, kitap okumak olabilir. Her ne olursa siz neyden hoşlanıyorsanız. Burada önemli olan o anki yaptığınız aktivitenin sizi istemediğiniz duygudan uzaklaştırmasıdır. Bu konuda egzersizden de faydalanabilirsiniz. Egzersiz sizi fiziki olarak rahatlatır ve serotonin hormonunuzun salgılanmasını sağlar. Yürüyüş, koşu, yüzme gibi aktiviteler zihninizi yemekten uzaklaştırarak rahatlamanızı sağlarlar. Yine bu duygulardan uzaklaşmak için beslenme günlüğü tutabilirsiniz. Ancak bu normal beslenme günlüklerinden birazcık farklı. Bu günlüğe yediklerinizi miktarlarıyla birlikte yazmanın yanında o anda hangi duyguyu hissettiğinizi de yazmalısınız. Bunun yanında duygusal yemek sizi sakinleştiriyor mu, sizi neşelendiriyor mu? Bunları da yazabilirsiniz. Yediğiniz her şeyi ve o anda hissettiklerinizi yazmanız sizin tekrar aynı duyguyla karşılaştığınızda daha dikkatli olmanızı sağlayacaktır. Duygusal yeme davranışını önlemek için o anda yaşadığınız duygu ve düşünce kalıplarını tanımak çok önemli. Her zaman söylediğim gibi evinizde direnmesi zor besinler bulundurmamaya çalışın. Cips, kola, pasta ve daha sayamadığım pek çok kalorili ürünü evinizde bulundurmayın. Bunlar yerine evinizde bol meyve ve sebze bulundurun. Böylece stresli veya duygusal olduğunuz bir anda meyve ve sebzelere yönelebilirsiniz. Yine böyle bir durumda market raflarından da uzak durmanızı öneririm. Bu durumla tek başına başa çıkmanız zor oluyorsa size destek olacak ailenizden veya arkadaşlarınızdan birini arayarak o anda sizi o duygudan uzaklaştırmasını sağlayabilirsiniz. Dostlarla sohbet de bizleri rahatlatan etkenlerden birisidir. Bu önerilere rağmen halen duygularınızı tek başına kontrol etmekte zorlanıyorsanız bir psikiyatriste danışmanızı öneririm. Duygusal yeme davranışını önlemek için benim önerilerim bunlardı. Sizler için bilimsel literatüre dayanarak hazırladığım bir duygusal yeme anketi hazırladım. Açıklama kısmına bırakıyorum. Kısa 10 soruluk bir anket. Bu anketi çözerek duygusal yeme davranışınızın olup olmadığını veya hangi aşamada olduğunu öğrenebilirsiniz. En azından bu davranışı fark edip sağlıksız beslenme döngüsünü kırmak sizin için iyi bir başlangıç olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.